Hola, ¿qué tal jóvenes de segundo grado? Bienvenidos y bienvenidas a la actividad número 15, que comprende del 19 al 30 de abril de 2021. Esta actividad, como saben, es parte del cuarto bimestre. Una de las sugerencias y recomendaciones que te hago es que al momento de realizar tus trabajos o tus actividades, busques un lugar y un espacio cómodo, fuera de distracciones, con buena iluminación y una buena ventilación. El tema súper importante que vamos a ver el día de hoy es el deporte y la naturaleza. Como sabemos, frecuentemente la mayoría de nuestros familiares o nosotros practicamos alguna actividad física o deportiva en ambientes o en el medio ambiente. Como sabemos, existen varios deportes como el fútbol, el básquetbol, tal vez el voleibol de playa, igual está dentro de la naturaleza, el ciclismo de montaña, el rapel. Entonces hay muchos deportes que practicamos dentro del medio ambiente o de la naturaleza. Una parte importante que debemos tener en cuenta es que estamos o no somos conscientes del grado de la contaminación que le estamos provocando al medio ambiente. ¿Y a qué me refiero con esto? Que a veces vamos como espectadores o a participar a algún torneo. ¿Y qué pasa? Dejamos nuestra basura, todo lo que comemos, todas nuestras envolturas, las dejamos ahí y no somos conscientes del gran daño que le estamos haciendo a la madre naturaleza. Va desde la contaminación del suelo, el estrés de la flora y fauna, la contaminación de los ríos. Entonces son todo este tipo de situaciones que debemos estar conscientes de que cuando visitemos algún lugar o incluso en nuestra misma población, debemos de recoger nuestra basura para que el lugar esté limpio y también otras personas que vayan a realizar actividad física se sientan cómodas. Dentro de este mismo tema, podemos llegar a la conclusión que hay muchos deportes que necesitan grandes infraestructuras, que son demasiadas costosas y elevan el impacto ambiental. Y es por eso que este tipo de infraestructuras debe tener un plan de organización para evitar una gran contaminación. Como sabemos, pues es la energía, parte de toda la infraestructura de tanto plástico como metales, todo este tipo de situaciones que puedan llegar a hacer un impacto ambiental. Como sabemos, en esta parte podemos observar una imagen. Muchos de nosotros a veces no es necesario que asistamos a un estadio. Se imaginan la cantidad de personas y la cantidad de residuos que dejamos al consumir, pues es un gran impacto hacia la naturaleza. Entonces debemos ser conscientes que cuando visitemos algún lugar, veamos el grado de contaminación. Otro ejemplo que podemos tener en cuenta es que, por ejemplo, cuando se hacen los campos, ya sea de béisbol, de fútbol, soccer o cualquier otra disciplina, estamos afectando lo que los árboles, los ríos, todo el medio ambiente lo estamos afectando. Y aquí hay un claro ejemplo que hay dos grandes eventos a nivel mundial, que son los Juegos Olímpicos, y ustedes, como ya saben, se acerca el Mundial de Fútbol. Entonces, en este tipo de eventos deportivos hay demasiada gente que asiste a esos lugares. ¿Y qué pasa? La gran contaminación es enorme que no podemos imaginar a qué grado y exceso de contaminación le estamos provocando al planeta. Entonces es importante que cuando practiques algún deporte o alguna actividad física en el medio ambiente o en la naturaleza, seas consciente de llevarte o recoger tu basura, o incluso utiliza algún bote, o puedes llevar tu propia ánfora, tu propia comida, para evitar comprar y contaminar.
¿sale? Una de las primeras actividades es parte de la conciencia que debemos tener. Dicen las instrucciones: identifica y recorta y pega las imágenes en el lugar que corresponda dentro del cuadro. En este cuadro está acciones para cuidar el medio ambiente, y de este lado encontramos acciones que afectan al medio ambiente. Y aquí hay imágenes donde están lavando un coche, el cuidado de la energía eléctrica, el sembrar una planta, el andar en bicicleta, los residuos en los ríos. Entonces tú tienes que ubicar las acciones para cuidar el medio ambiente y las acciones que afectan al medio ambiente. Entonces vas a recortar esas imágenes y las vas a pegar en el lugar que corresponda. Ojo, si no puedes imprimir la imagen o la hoja, tendrás que dibujarlos dentro del cuadro. Actividad número 2. Acciones de cuidado del medio ambiente. Marca con una palomita dentro de los cuadros, que son estos, las imágenes de las acciones que indican que benefician al cuidado del medio ambiente, y con una X las que no. Por ejemplo, aquí vemos unos hombres talando los árboles, y como sabemos son parte fundamental de la naturaleza. Entonces aquí pues utiliza la palomita o la X de acuerdo a la imagen. La tercera y última actividad se llama haciendo conciencia. Puedes buscar en internet o preguntar a un familiar. La primera pregunta es: ¿cuáles son los recursos naturales que están en mayor riesgo? Tú ya los conoces, que están a punto de desaparecer o quedarse inutilizables. La pregunta número 2: ¿qué acciones recomiendas para su conservación y rescate? Para que siga la madre naturaleza o las plantas o en su lugar, ¿qué acciones podemos recomendar? ¿Quiénes son las personas que pueden intervenir en un proyecto de conservación ambiental? Pues ahí puedes escribir un grupo de personas, estudiantes. Menciona 3 acciones para cuidar el medio natural cuando realizas actividad física al aire libre en tu comunidad. Aquí vas a escribir 3 acciones para cuidar el medio ambiente en tu comunidad. Pues al claro, vas a enviar una fotografía de cada una de las actividades. Pues este es el video que estoy realizando, y pues las recomendaciones para enviar tus trabajos que deben tener nombre completo, grado de grupo, un trabajo con letra legible y entendible, sin faltas de ortografía y limpieza. Verifica que las fotografías estén en orden, y lo puedes realizar en tu libreta o en hojas blancas. Cuando tomen la fotografía, verifica que haya suficiente luz y que no se vea muy borrosa. Cualquier duda, deja tu comentario en el Classroom o escríbeme a mi número. Que tengas un excelente inicio de semana y nos vemos la próxima.